Dyma Bryngaer anhygoel pen y Gaer ger Llanbedr y Cennin yn Dyffryn Conwy. Os ydych chi'n edrach ar y lleoliad naturiol eithriadol, does dim syndod bod pobl o oes yr haearn wedi dewis y lle yma ar gyfer Bryngaer. Ac iddi gael ei hadeiladu tua 2000 o flynyddoedd yn ôl, mi allwch chi weld y waliau cerrig o'i chwmpas i yn glir iawn heddiw. Un nodwedd arbennig a diddorol o'r safle yw'r chevaux de frise neu'r cerrig sydd yn sefyll y tu allan i'r wal. Credir bod yr rhain wedi cael ei gosod i'w gwneud sy'n anoddach i ryfelwyr ar gefn ceffylau i ymosod ar y lle. Yn ogystal â'r Bryngaer ei hun o oes yr haearn, mae yna 2 garnedd o oes yr efydd ar lethr gogledd orllewinol y lle, sydd wrth gwrs yn hŷn o lawer. Dros yr ychydig o flynyddoedd dwytha, mae prosiect rhagorol y carneddau sy'n cael ei ariannu gyn y loteri wedi helpu gwarchod y safle pwysig hwn. Mae contractwyr a gwirfoddolwyr o Gymdeithas Eryri wedi bod yn torri eithin sydd wedi tyfu fyny gan fygwth gorchuddio rhai o'r cerrig hynafol. Os cewch chi gyfle i ymweld â'r safle, ddylech chi ddod.